Assalamualaikum guys, hari ini Mas Rizal mau buka paket kereta guys. Wow, keretanya seperti ini guys, tapi dilakban guys. Kita buka gerbongnya dulu ya guys. Coba guys. Ini banyak solasi guys. Tapi ya guys, bagus sekali guys. Dapat guys. Taruh dulu ya guys. Susah sekali guys. Ternyata rel ini terbuat dari lem. Terbuat dari plastik.